maður er alltaf að leina að kynna sér sparnað og svona kannski, veit ekki alveg hvar maður á að byrja. Ég fór í 360 gráður ráðgjöf hjá Landsbankanum og það sem að mér fannst áhugavert var viðbótarlífeyrissparnaðurinn og hvernig maður getur nota hann til að greiða inn á höfuðstóli af íbúðalánu. Þetta gerist tiltölulega svona áreynslulaust. Þetta er ekki það mikið meira sem áttu borga mánuði fær líka mótframlag. Þannig þá er það í rauninni bara launahækkun og þú getur alveg hugsað þannig. Fáðu heildarsýn yfir fjármálin. Velkomin í 360 gráður ráðgjöf. Landsbankinn.